Niceler öncesinde değil, çağımıza yakın bir çağda, ay o gece gökyüzünde bir avuç gibi titriyormuş. Dağların ardında saklı, puslu bir ormanda tek başına duran eski bir kulübe varmış. Kulübe dediğine bakma, duvarları sarmaşıklarla kaplı, çatısından gece çiçekleri sarkan, kapısı olmayan bir yer. O kulübede yaşayan yaşlı bir kadın varmış. Adını bilen yokmuş ama herkes ona sessiz nine dermiş. Çünkü o hiç konuşmaz, yalnızca gözleriyle anlatırmış. Her gece kulübenin önüne usulca bir minder serer, tütsü gibi kokan çiçekleri avucunda ezer, göğe bakarak gözlerini kapatırmış. Ve işte o an başlarmış masallar. Ama bu masallar dudaktan değil, rüya ile uyanıklık arasındaki o ince çizgiden sızarmış insanların içine. Ninenin sessizliği bir çağrıymış. Onu duyanlar kimi rüyasında, kimi bir anlık iç çekişinde, kimi de ormanın kokusunda bir masala rastlarmış. O gece anlatılan hikayede uyumayı unutan bir taşın hikayesi varmış. Evet, bir taş. Uykuyu bilmediği için yüzyıllardır bekleyen bir taş. Ve bir gece birinin rüyasına girip ondan sadece bir şey istemiş. Nine insanların düşlerine girerek masalları anlatır, rahat uyku uyumalarını sağlarmış ya. Yine böyle bir günde birisinin rüyasına girmiş ve başlamış anlatmaya. Gölge Masalı. Bir zamanlar güneşin kasıp kavurduğu çok sıcak bir ülke varmış. Burada yaşayan insanların derileri sıcak gün ışığından dolayı oldukça kızılmış. Daha sıcak olan yerlerde de insanlar siyah deriliymiş. Bu ülkeye soğuk ülkelerden bir genç adam gelmiş. Bu adam gündüzleri burada rahatça dolaşabileceğini sanıyormuş. Fakat zaman geçtikçe yanıldığını anlamış. Çünkü kavurucu sıcak yüzünden gündüzleri kimse dışarı çıkamıyormuş. Herkes perdelerini, kepenklerini sıkıca kapatarak evine kapanıyormuş. Tüm şehir gündüzleri uykuya dalıyor gibiymiş. Soğuk topraklardan çıkıp gelmiş olan bu genç ve bilgin adam alışkın olmadığı sıcaklık yüzünden bir deri, bir kemik kalmış. Akşama doğru şehir hareketlenmeye başlamış. Sıcak ülkelerdeki evlerin hepsinde mutlaka bir balkon olurmuş. İnsanlar temiz hava alma ihtiyacı duyduklarında balkona çıkarlarmış. Güneş çekilince balkonlar ve sokaklar insanlarla dolmaya başlarmış. Ayakkabıcılar, terziler ve diğer esnaflar kepenklerini kaldırarak dükkanlarını açarlarmış. Tabureler ve masalar sokak kenarlarına konulmuş, irili ufaklı binlerce mum yakılmış, her yer ışıl ışıl parlamış. Kimileri birbiriyle sohbet ediyor, kimileri şarkılar söylüyor, kimileri de oyunlar oynuyormuş. Sokaklar cıvıl cıvılmış. Tüm evler içinde sadece bir ev çok sessizmiş. Bu ev yabancının kaldığı yerin tam karşısında yer alıyor. Balkonundaki çiçeklerin çok taze olması, birilerinin bu çiçekleri suladığını, yani bu evin sahipsiz olmadığını gösteriyormuş. Gecenin geç saatlerinde sessiz evin dış kapısı aralanmış ve içeriden çok hoş bir müzik sesi duyulmuş. Yabancı bilgin bu müziği çok beğenmiş. Bunun üzerine kendi ev sahibine karşıdaki evde kimin yaşadığını sormuş. Ev sahibi bu evin kime ait olduğunu bilmiyormuş. Ayrıca oradan gelen müzik sesini de aşırı derecede sıkıcı buluyormuş. Orada kim yaşıyorsa sürekli aynı besteyi çalmaya çalışıyor. Hep aynı beste, diyormuş ev sahibi. Yabancı bir gece uykusundan aniden uyanıvermiş. Kendi kaldığı evin balkon kapısı açıkmış.
Perde de rüzgardan havalanıp duruyormuş. O an sanki karşı evden ışık saçan bir şeyin kendi odasına fırladığını sanmış. Balkondaki çiçekler birer meşale gibi parlamış ve bu çiçeklerin tam ortasında büyüleyici güzellikte bir kadın belirmiş. O da ışıl ışıl parlıyormuş. Yabancı bilgin rüya gördüğünü sanarak gözlerini ovuşturmuş. Gördüklerinin gerçek olduğunu anlayınca yavaşça balkona doğru ilerlemiş, perdeyi kaldırmış. Fakat güzel kadın aniden kayboluvermiş. Çiçekler de artık parlamıyormuş. Karşıdaki evden yine aynı büyüleyici müzik sesi geliyormuş. Yabancının merakı giderek artmış da artmış. Bu evde kim yaşıyor acaba diye düşünüp duruyormuş. Alt katta sıra sıra dükkanlar olduğu için evin giriş kapısı görünmüyormuş. Bir akşam yabancı kendi balkonunda oturup karşıdaki evi gözetlemeye başlayınca odasının ışığı açık olduğu için ve arkadan geldiği için doğal olarak kendi gölgesi karşıdaki evin duvarına düşüyormuş. O nasıl hareket ederse gölgesi de öyle hareket edermiş. Karşıdaki evde benim gölgemden başka hareket eden hiçbir şey yok galiba. Balkon kapısı da açık kalmış. İyisi mi gölgeme söyleyeyim de evin içine girip bir baksın, demiş yabancı bilgin. Böylece gölgesini karşıdaki eve göndermiş, kendisi de odasına geri dönmüş. Ertesi sabah yabancı bilgin kahve içmek ve gazete almak üzere evden dışarı çıkmış. Gün ışığının altında yürüdüğü sırada "Bu da ne?" demiş. Gölgem yok. Onu dün gece yollamıştım. Neden hala geri gelmedi?" Yabancı bilgin gölgesi olmadan dolaşırken kendini çok rahatsız hissetmiş. Akşam olur olmaz tekrar balkona çıkmış. Işığı arkasına alarak karşıdaki evin duvarına bakmış. Fakat gölgesi ortaya çıkmamış. Ne kadar beklediyse de bir türlü gelmek bilmemiş. 8 günlük bekleyişin ardından cılız bir gölge görmüş yabancı. Bu gölgeyi sahiplenmiş ve ülkesine onunla birlikte geri dönmüş. 3 hafta süren yolculuğu boyunca yeni gölgesi giderek büyümüş ve artık ona yetecek hale gelmiş. Bilgin adam ülkesine döndükten sonra doğruluk, iyilik ve güzellik üzerine kitaplar yazmaya başlamış. Günler günleri, aylar ayları kovalamış. Böylece aradan yıllar geçmiş. Bir gece odasında otururken evinin kapısı çalınmış nazikçe. "Kim o?" demiş bilgin adam. Fakat kapının önünde kimseler yokmuş. Kısa bir süre sonra karşısına çok iyi giyimli, yakışıklı bir beyefendi çıkıvermiş. Bilgin onu görünce kendini çok tuhaf hissetmiş. Sanki onu bir yerlerden tanıyor gibiymiş. "Kiminle tanışma şerefine erişiyorum acaba?" diye sormuş. "Beni tanımayacağınızı tahmin etmiştim. Artık benim de bir bedenim var. Ete kemiğe büründüm. Kuşkusuz beni böyle görmeyi beklemiyordunuz. Eski gölgenizi hatırladınız mı?" demiş güzel görünümlü adam ve konuşmaya devam etmiş. "Bir daha geri gelmem sanıyordunuz, değil mi? Sizden ayrıldıktan sonra işler benim için çok iyi gitti. Her anlamda çok iyi oldum. Şimdi de sizden özgürlüğümü satın almak istiyorum. Bunun karşılığında benden istediğiniz bir şey var mı?" demiş ve kolundaki pahalı saati, boynundaki kalın altın zinciri ve parmaklarındaki elmas yüzükleri göstermiş. Masal bu ya. Yaşadığı şaşkınlığı üzerinden hala atamayan bilgin. "Gözlerime inanamıyorum. Bu nasıl olabilir?" demiş. "Çok basit," demiş gölge. "Sizden ayrıldıktan sonra kendi başımın çaresine bakmayı öğrendim. Kendi yolumu kendim çizdim. Talihim de yaver gitti ve sonunda gerçek bir insana dönüştüm. Siz ölmeden önce sizi bir kez daha görme isteğine kapıldım. Ayrıca bu ülkeyi de görmek istedim.
Sonuçta burası benim de yuvam. Görüyorum ki siz kendinize bir başka gölgede bulmuşsunuz. O halde beni özgür bırakmaya ne dersiniz? Bunun karşılığında benden istediğiniz bir şey var mıdır? Sen gerçekten benim gölgem misin? Demiş Bilgin. Bu inanılmaz bir şey. Bir gölgenin insana dönüşmesini hayal dahi edemezdim. Evet benim. Şimdi söyleyin, benden ne istiyorsunuz? Size borçlu kalmak istemem, demiş gölge. Neden böyle konuşuyorsun? Ne borcu? Herkes gibi sen de özgür olmaya layıksın. Senin için her şeye iyi gitmiş olmasına çok sevindim. Lütfen içeri gel dostum. Gel otur. Seninle konuşmak istiyorum. Başından geçenleri, o sıcak ülkedeki karşı komşumun evinde neler gördüğünü bir bir anlat bana, demiş Bilgin. Gölge, tamam, size her şeyi anlatacağım, demiş ve içeri girip oturmuş. Anlatmaya başlamadan önce bana söz vermenizi istiyorum. Benim sizin gölgeniz olduğumu hiç kimseye söylemeyeceksiniz, tamam mı? Çünkü yakında nişanlanıyorum ve kimsenin geçmişimi bilmesini istemiyorum. Merak etme, kimseye tek kelime etmem, söz veriyorum, demiş Bilgin. Tepeden tırnağa simsiyah ve çok güzel giysiler giymiş olan gölge, başlamış hikayesini anlatmaya. Karşıdaki evde kim yaşıyordu, bilmiyor musunuz? Adı Posey olan dünya tatlısı bir insan. Orada 3 hafta geçirdim ama bu süre bana 3000 yıl gibi geldi. Bu süreçte çok şey gördüm, çok şey öğrendim. Demek adı Posey'di, demiş Bilgin. Evet, o toplumdan uzak yaşayan bir kadındı. Onu sadece bir kez görebildim. Bir gece vakti balkonda kutup ışıkları gibi ışıl ışıl parlıyordu. Ben genelde hep ön odadaydım. Çünkü orası karanlık olurdu. Evin diğer odaları sürekli aydınlık olduğu için oralara gidemezdim. Aksi halde ölmüş olurdum, demiş gölge. Başka ne gördün? Diye sormuş Bilgin. Her şeyi gördüm. Size hepsini anlatacağım. Fakat önce size şunu söylemek istiyorum. Lütfen bana sen yerine siz diye hitap edin. Çünkü ben artık gerçek bir insanım. Üstelik özgür ve bilgili bir insan, demiş gölge kibirli bir tavırla. Çok özür dilerim, demiş Bilgin. Alışkanlık işte. Kesinlikle haklısınız. Uyarınızı aklımın bir köşesine yazdım. Şimdi sizi dinliyorum. Orada neler gördünüz? Her şeyi, demiş gölge. Her şeyi gördüm ve her şeyi biliyorum. Odaları dolaşamadım. Her zaman en öndeki loş odadaydım. Fakat olduğum yerden hiç ayrılmadım ve her şeyi gördüm. Her şeyi öğrendim. Posey'nin oturduğu odanın tam yanındaydım. Tam olarak ne gördünüz? Diye sormuş Bilgin. Size oradaydım diyorum. Görülmesi gereken her şey. Oraya bir gölge olarak girip insana dönüşen siz değilsiniz, benim. Ben orada kendi doğamı, kendi benliğimi keşfettim. Bulunduğum odada her şeyi öğrendim. Sizinleyken bunu anlayamamışım. O zamanlar güneş doğduğunda ve battığında büyüyordum. Ay ışığında ise neredeyse sizden ayrılıyordum. Fakat Posey'nin evinde kendi benliğimi buldum. Orada kendimi buldukça bir insan gibi giyinip kuşanmak istedim. Sonra ilk kez kendi başıma gece dışarı çıktım. Ay ışığının altında, sokaklarda dolandım. Bir duvardan bir diğerine atladım. İnsanlar benden korkmasınlar diye kimseye görünmemeye çalışıyordum. Çeşit çeşit insan gördüm. Pek çok kadın, pek çok adam tanıdım. Hiçbir insanın bilmemesi gereken fakat herkesin bilmek isteyeceği her şeyi öğrendim. Bunlardan bir kitap yazmış olsaydım eminim herkes tarafından okunurdu. Derken insanlarla konuşmaya başladım. Bazıları benden çok korkuyordu. Sonra terziler bana yeni giysiler verdiler. Öğretmenler de pek çok şey öğrettiler. Zamanla kadınlar tarafından bile beğenilir oldum ve sonunda etten kemikten bir insana dönüşüverdim. Şimdi yanınızdan ayrılmak zorundayım. Bu benim kartım. Sokağın güneş alan tarafında oturuyorum.
Yağmurlu günlerde her zaman evde olurum, demiş gölge ve oradan ayrılmış. Bu olağanüstü bir şey, demiş bilgin adam. Aradan yıllar geçmiş ve gölge tekrar çalmış bilginin kapısını. Hayatınız nasıl gidiyor diye sormuş. Berbat, demiş bilgin. Doğruluk, iyilik ve güzellik. Bunlar üzerine yazılar yazıyorum. Fakat kimse böyle şeylerle ilgilenmiyor artık. Bu durum beni çok üzüyor. Ben böyle şeylere hiç üzülmüyorum. Siz dünyayı anlamıyorsunuz. Bu yüzden yakında hasta olacaksınız. Bir yolculuk size iyi gelecektir. Gezin, dolaşın biraz. Ben bu yaz tatile gideceğim. İsterseniz siz de benimle gelin. Zaten bana eşlik edecek birine ihtiyacım var. Bu yolculukta benim gölgem olarak bana eşlik eder misiniz? Sizin yanınızda olmak beni çok memnun eder. Tüm masrafları da ben öderim. Ne dersiniz? Yok, bu çok fazla olur, demiş bilgin adam. Fazla masraf olmaz. İkimiz tek kişi sayılırız. Bu yolculuk size çok iyi gelecektir. Üstelik her ihtiyacımızı ben bedavaya karşılattıracağım. Bunun için gölgem olmanız yeterli, demiş gölge. Hayır, bu iyi bir fikir değil, demiş bilgin. Fakat bu dünyada işler böyle yürüyor. Her zaman da böyle olacak, demiş gölge ve oradan tekrar ayrılmış. Bilgin adam gün geçtikçe daha mutsuz, daha kederli bir insan haline gelmiş. Anlamış ki bir inek için güller ne ifade ediyorsa, insanlar için doğruluk, iyilik ve güzellik gibi erdemler de aynı şeyi ifade etmekteymiş. Sonunda içine düştüğü karamsarlık, insanlıktan ümidini tümüyle kesmiş olan bilgini yiyip bitirmiş. Onu gören arkadaşları ona, "Bir gölge gibisin," der olmuşlar. Bir gün yine gölge gelmiş ziyaretine. "Ben kaplıcaya gideceğim, benimle gelmek ister misiniz?" diye sormuş gölge. "Eski günlerin hatırına birlikte gidelim. Tüm masraflar bana ait. Her ihtiyacınızı ben karşılayacağım. Benim sakalım yeterince çok çıkmıyor. Gitmek istediğim kaplıcanın suyunun şifalı olduğunu söylüyorlar. Oradaki su sayesinde sakalım daha gür çıkabilirmiş. Size çok güzel bir teklif sunuyorum. Lütfen kabul edin. İkimiz birlikte gidelim." Bilgin adam sonunda gölgenin teklifini kabul etmiş. Böylece gölge efendi, efendi de gölge olmuş. Birlikte yola koyulmuşlar ve yol boyunca birbirlerinden hiç ayrılmamışlar. Bilgin adam çok iyi yürekli bir insan olduğu için tüm iyi niyetiyle gölgeye, "Artık samimi olduğumuza göre birbirimize sen diye hitap edebilir miyiz?" diye sormuş. "Haklısınız," demiş artık. Efendi olan gölge, "Böylesi daha doğru olur. Fakat ben sizin bana sen diye hitap etmenize katlanamam. Çünkü böyle olursa eski, gölge günlerim gelir aklıma. Bu zamana kadar bana hep sen diye seslendiniz. En iyisi ben size sen, siz de bana siz diye seslenin. Böylece ödeşmiş oluruz." "Bu iş giderek daha da kötüye gidiyor," demiş bilgin kendi kendine. Fakat yapabileceği hiçbir şey yokmuş. Bu yüzden çaresizce gölgenin kibirli tutumunu kabullenmek zorunda kalmış. Derken kaplıcaya varmışlar. Burada pek çok yabancı insan varmış. İçlerinden biri de güzeller güzeli bir prensesmiş. Prenses gölgeyi görünce onun diğer insanlardan farklı olduğunu anlamış. Herkes onun daha gür bir sakal için buraya geldiğini söylüyor, fakat gerçek sebep bu değil. Onun bir gölgesi yok, demiş kendi kendine. Prenses gölgenin yanına gidip onunla yüz yüze konuşmak istemiş. "Sizin şikayetiniz bir gölgenizin olmaması mı?" diye sormuş prenses. "Majesteleri, sizin dikkatinizden hiçbir şey kaçmıyor. Fakat benim bir gölgem var. Buraya benimle birlikte gelmiş olan ve yanımdan hiç ayrılmayan şu beyefendi. Görüyor musunuz? Kendisi benim gölgem olur. Biliyorum bu çok sıra dışı bir durum. Diğer insanlar uşaklarını, hizmetçilerini güzel giysiler içinde yanlarında gezdirirler. İşte ben de gölgemi böyle yanımda gezdiriyorum," demiş gölge. Prenses gölgeyi çok ilgi çekici bulmuş ve onunla daha fazla vakit geçirmek istemiş.
Akşam bir baloda tekrar karşılaşmışlar. Birlikte dans etmişler. Gölge prensese gezdiği, gördüğü ülkeleri anlatmış. Prenses onun çok bilgili bir insan olduğunu düşünmüş. Hatta ona aşık olmaya başlamış. Fakat bir prenses olduğu için konumunu ve krallığını düşünerek duygularını açıkça söylemeye cesaret edememiş. "Ne kadar da bilgili bir adam," demiş prenses kendi kendine. "Üstelik çok da güzel dans ediyor. Her şeyi biliyor mu acaba? Onun ne kadar bilgili olduğunu biraz ölçüp tarsam iyi olur." Derken prenses gölgeye çeşitli konularda bilinmesi çok zor olan sorular sormaya başlamış. Gölgenin bir anda yüz ifadesi değişmiş. Soruları bilmediği için canı sıkılmış. "Sorduğum soruların cevaplarını bilmiyor musunuz?" diye sormuş prenses. "Bilmez olur muyum? Bunları çocukken öğrenmiştim. İnanıyorum ki şu kapıda bekleyen gölgen bile biliyordur cevapları. İsterseniz bu soruları ona soralım," demiş gölge. "Gölgenize mi? Bu harika olur, tamam. Gidip bir de ona soralım," demiş prenses. "Tahminimce doğru cevapları bilecektir. Ne de olsa onca yıldır beni takip ediyor. Fakat sizi uyarmalıyım. Gölgem biraz hassastır. Bu soruları sorarken ona gerçek bir insan olmadığını hissettirmemelisiniz," demiş gölge. "Ah, sevdim bu işi," demiş prenses. Sonra da kapıda dikilmekte olan bilgin adamın yanına gitmiş ve ona sorular sormaya başlamış. Bilgin adam her soruya doğru ve anlamlı cevaplar vermiş. "Nasıl olur da bir insanın gölgesi bu kadar bilgili olur?" diye düşünmüş prenses. "Onunla evlenirsem krallığımda yaşayan insanlar çok mutlu olurlar. Evet, onunla evlenmeliyim." Derken gölge ile prenses nişanlanmışlar. Fakat bir süre bunu gizli tutmaya karar vermişler. Çünkü gölge, "Sizin krallığınıza gidene kadar kimse nişanlandığımızı bilmemeli. Hatta gölgem bile," demiş prensese. Böylece hep birlikte prensesin hüküm sürdüğü krallığa gitmişler. Oraya vardıklarında gölge bilgin adamı yanına çekip ona bir şeyler söylemiş. "Şimdi beni iyi dinle dostum. Bir süre önce ben kimsenin erişemeyeceği kadar büyük bir mutluluk fırsatı yakaladım. Yakında prensesle evleneceğim. Sen de benimle birlikte sarayda yaşarsın. Her zaman yanımda olursun. Karşılığında sana çok da para veririm. Fakat bunun için bir gölge gibi davranman ve bu isimle çağrılmaya katlanman gerekiyor. Herkes seni gerçek bir gölge sanmalı. Yılda bir kez ben balkonda güneşe çıktığım zaman ayaklarımın ucunda uzanırsın. Tıpkı bir gölgenin yaptığı gibi. Bu teklifimi iyi düşün dostum. Kralın kızıyla evleneceğim. Düğünümüz hemen bu akşam gerçekleşecek," demiş gölge. "Yeter artık. Çok ileri gidiyorsun. Ben böyle bir teklifi asla kabul etmem. Prensesi ve koca bir krallığı kandırmaktan bahsediyorsun sen. Böyle çirkin bir yalana alet olmam. Gidip herkese gerçeği açıklayacağım. Ben bir insanım, sen ise bir gölgesin. Bunu herkes bilmeli," demiş bilgin adam öfkeyle. "Kimse sana inanmaz. Aklını başına topla. Yoksa muhafızları çağırırım," demiş gölge. "Şimdi doğruca prensesin yanına gideceğim ve ona gerçeği anlatacağım," demiş bilgin adam. "Ben senden önce gideceğim. Sen de zindanın dibini boylayacaksın," demiş gölge ve muhafızları çağırıp bilgin adamı zindana attırmış. Sonra da prensesin yanına gitmiş. "Neyiniz var? Çok tedirgin görünüyorsunuz. Kötü bir şey mi oldu? Bu akşam bizim düğünümüz olacak. İyi görünmeniz gerekiyor," demiş prenses gölgeye. "Az önce çok kötü bir şey yapmak zorunda kaldım," demiş gölge. Üzülmüş gibi görünerek, "Benim zavallı gölgem aklını yitirdi. Kendini gerçek bir insan, beni de kendinin gölgesi sanıyor. İnanılır gibi değil, zavallı şey. Keşke onu bir yere kapatsaydınız," demiş prenses. "Zaten öyle yaptım. Onu zindana attırdım. Korkarım ki hiçbir zaman düzelmeyecek," demiş gölge. "Zavallı gölge.
ne kadar da talihsizmiş. Eğer hiç düzelmeyecekse onu zindanda tutmaktan başka çaremiz yok, demiş prenses üzülerek. Ah ah, bu benim için de çok zor bir durum. O benim sadık bir hizmetkarımdı, demiş gölge. Üzülmeyin, siz çok asil bir insansınız, demiş prenses. Derken akşam düğün yapılmış. Prenses ve gölge kutlamalar eşliğinde dünya evine girmişler. Sonra da sarayın balkonuna çıkıp halkı selamlamışlar. Zavallı bilgin adam ise zindanda unutulup gitmiş. Nine bakmış, masal anlattığı kişi mışıl mışıl uyuyor. Bu sefer başka uyuyamayan bir kişinin rüyasına girmeye karar vermiş. Genç bir kadının rüyasına girmiş ve başlamış anlatmaya. Yıllar önce bir imparator yaşarmış. Bu imparator yeni giysilere çok düşkünmüş ve tüm parasını giysi almak için harcarmış. Ne askerlerine önem verir, ne tiyatroya gider, ne de orman gezilerine katılırmış. Sadece giysilerini gösterme fırsatı bulabildiği işlerle meşgul olurmuş. Günün her saatinde farklı bir giysi giyermiş. Nasıl ki başka krallar ya da imparatorlar için genellikle şu an kendisi toplantıda deniyorsa, onun için de imparator şu anda giysi dolabında denirmiş. Ülkenin başkenti olan bu kentte zaman neşe içinde akıp gidermiş ve buraya her gün başka yerlerden yabancı ziyaretçiler gelirmiş. Bir gün kendilerini dokumacı olarak tanıtan iki dolandırıcı gelmiş kente. Bu iki adam en güzel renklerde ve desenlerde kumaşları dokuyabildiklerini öne sürmüşler. Fakat bu kumaşlardan dikilen giysilerin bir özelliği varmış. Görevini yerine getiremeyenler ve aptallar bu giysileri göremezmiş. Bu giysiler olağanüstü olmalı diye düşünmüş imparator. Böyle bir giysim olursa görevini yerine getirmeyenlerin kimler olduğunu hemen anlayabilirim. Ayrıca akıllılarla aptalları da kolayca ayırt edebilirim. Hemen bana bu kumaşlardan bir giysi dikilsin. İmparator bu iki dokumacıya bir an önce işe koyulsunlar diye yüklü miktarda para ödemiş. Böylece bu sahte dokumacılar hemen iki dokuma tezgahı kurmuşlar ve çalışıyormuş gibi yaparak zaman geçirmeye başlamışlar. Oysa tezgahlarda gerçekte hiçbir şey dokunmuyormuş. En güzel ipek ve altın ipliklerden istemişler. Sonra bunları gizlice kendi çantalarına atmışlar ve gece yarısına kadar boş tezgahlarda çalışıyormuş gibi yapmaya devam etmişler. Gidip bir bakayım, giysim ne durumda, demiş imparator kendi kendine. Fakat bir yandan da çekiniyormuş gidip bakmaya. Çünkü görevini yapmayanların ve aptalların bu giysiyi göremeyecek olması onu endişelendiriyormuş. Düşünüp taşındıktan sonra kendi adına korkacak bir şey olmadığına karar vermiş. Fakat yine de giysinin durumunu öğrenmek için bir başkasını göndermiş dokumacıların yanına. Dikilmekte olan giysinin olağanüstü özelliklere sahip olacağı haberi kentin dört bir yanına yayılmış. Bu haberi duyan herkes bu giysi sayesinde komşusunun ne kadar akıllı ve ne kadar aptal olduğunu görmek için sabırsızlanır olmuş. Dokumacıların yanına yaşlı ve dürüst bakanımı göndereceğim. Giysinin nasıl göründüğünü bana en iyi o anlatır. Çünkü o hem akıllı hem de işini en iyi yapan bir adam, demiş imparator. Böylece dürüst bakan, boş tezgahlarda çalışıyormuş gibi yapan sahtekar dolandırıcıların yanına gitmiş. Bu da ne şimdi, demiş yaşlı adam sessizce. Tezgahlarda ip bile yok. Yaşlı adam düşüncesini yüksek sesle dile getirmek istememiş. Onun geldiğini gören iki düzenbaz, yaşlı bakandan kendilerine daha da yaklaşmasını istemişler ve ona kumaşın rengini ve desenini beğenip beğenmediğini sormuşlar. Ona bu soruyu sorarken bir yandan da elleriyle boş tezgah gösteriyorlarmış. Zavallı yaşlı bakan bakmış fakat hiçbir şey görememiş.
Nasıl olur demiş kendi kendine. Ben aptal mıyım? Öyle olduğumu hiç düşünmemiştim. Bunu kimse bilmemeli. Yoksa işimi gerektiği gibi yapamıyor muyum? Hayır, bunu da kimse bilmemeli. Giysiyi göremediğimi kimseye söylememeliyim. Evet Sayın Bakanım, demiş düzenbazlardan biri. Hala çalışıyormuş gibi yaparak, çıkardığımız işi beğenip beğenmediğinizi hala söylemediniz. Ah, harika, demiş yaşlı bakan, gözlüklerinin üzerinden tezgaha bakarak. Bu desen, bu renkler, evet, ne kadar iyi bir iş çıkardığınızı vakit kaybetmeden gidip imparatora anlatmalıyım. Bizi çok memnun edersiniz, demiş düzenbazlar. Sonra olmayan giysinin üzerindeki renklerden ve desenlerden bahsetmişler. Yaşlı adam onları dikkatlice dinlemiş ve giysinin tüm özelliklerini aklına kazımış. Böylece imparatora sanki giysiyi kendi gözleriyle görmüş gibi anlatabilecekmiş. Düzenbazlar başladıkları işi bitirebilmek için daha fazla ipek ve altın ipliğe ihtiyaç duyduklarını söylemişler. Kendilerine verilen bu iplikleri yine gizlice çantalarına atmışlar ve canla başla çalışıyormuş gibi davranmaya devam etmişler. Bir süre sonra imparator sahte dokumucuların yanına bir başka adamını daha göndermiş. Giysisinin ne kadar hazır olacağını merak ediyormuş. Bu adam da yaşlı bakanın yaptığı gibi tezgahları iyice incelemiş fakat hiçbir şey görememiş. "Kumaşı beğendiniz mi efendim?" diye sormuş düzenbazlar. Sonra da yine aynı hileci tavırları takınıp olmayan kumaşın renklerini, desenlerini anlatmışlar. "Ben aptal olmadığıma eminim," diye düşünmüş adam. "Demek ki işimi doğru düzgün yapamıyorum. Bu çok tuhaf. Neyse, bunu kimseye söylemesem iyi olur." Bunun üzerine göremediği kumaşın rengine ve desenine övgüler yağdırmış ve onu çok beğendiğini söylemiş. Sonra imparatorun yanına gitmiş ve ona, "Dokumacıların sizin için hazırladığı giysi olağanüstü güzellikte efendim," demiş. Kumaşın güzelliği kentte herkes tarafından konuşulur olmuş. Bir süre sonra imparator, kendisine çok pahalıya mal olan ve hala dokunmakta olan bu kumaşı kendi gözleriyle görmek istemiş. Güvenilir adamlarından oluşan bir heyetle birlikte dokumacıların yanına gitmiş. Heyette yaşlı bakanı ve dokumacıların yanına göndermiş olduğu diğer adamı da varmış. Düzenbaz dokumacılar imparatorun kendilerine doğru yaklaşmakta olduğunu görür görmez hareketlerini hızlandırarak canla başla çalışıyor gibi yapmışlar. Oysa tezgahta bir tek iplik bobini bile yokmuş. Daha önce imparator tarafından dokumacıların yanına gönderilmiş olan iki adam, "Gerçekten harika bir iş çıkarıyorlar. Vay be, şu güzelliğe bak. İnanılmaz değil mi? Bakınız majesteleri, ne olağanüstü bir kumaş. Şu renkler, şu desenler, ne harika," demişler. Bunları söylerken bir yandan da heyetteki diğer kişilerin kumaşı görebiliyor olduklarını varsayarak elleriyle onlara boş tezgahları gösteriyorlarmış. "Bu nasıl olur? Ben hiçbir şey göremiyorum. Bu korkunç bir durum. Ben aptal mıyım? Ya da imparator olmak için uygun değil miyim?" diye düşünmüş imparator. Sonra da hiçbir şey görmediğini belli etmemek için, "Ah, büyüleyici bir kumaş bu," demiş herkesin içinde. Bakışlarını boş tezgahın üzerinde gezdiriyor. Bir yandan da sanki gördüklerinden hoşnut kalmışçasına gülümsüyormuş. Yanındaki adamlar da şaşkın şaşkın tezgahı incelemişler. Kimse tezgahın boş olduğunu söylemeye cesaret edemediği için, "Ah ne güzel ne güzel," deyip durmuşlar. Hatta bu giysi bittikten sonra aynı kumaştan başka giysiler de dikilmesini önermişler imparatora.
muhteşem, büyüleyici, harika sözlerini tekrarlayıp durmuş herkes. İmparator yapılan işten ne kadar hoşnut kaldığını göstermek için dokumacılara şövalye nişanı takmış ve onlara değerli dokumacılar unvanını vermiş. Düzenbazlar gece boyunca çalışıyormuş gibi yapmaya devam etmişler. Çünkü imparator ertesi gün yeni giysisini giyip toplum içine çıkmak istiyormuş. Düzenbazlar kumaş dokuma işini bitirmişler ve artık giysinin dikilmesi için kolları sıvamışlar. Ellerindeki makaslarla sanki kumaşı kesiyormuş, sonra da dikiyormuş gibi yapmışlar. Bir süre sonra da işte oldu. Bu iş tamamdır artık. İmparatorun yeni giysisi giyilmeye hazır hale geldi, demişler sevinçle. Ertesi gün imparatorun huzuruna çıkmışlar ve olmayan giysiyi ona sunmuşlar. İşte imparatorumuz, majesteleri, işte fularınız, işte bu da gömleğiniz. Bu giysiler bir örümcek ağı kadar hafiftir. Bu yüzden sanki üzerinizde hiçbir şey yokmuş gibi hissedeceksiniz. Bu da bu kumaşın harika özelliklerinden bir tanesidir, demişler. İmparatorun yanında bulunan adamlar da hiçbir şey görmedikleri halde evet çok doğru diyerek düzenbazları desteklemişler. Majesteleri, isterseniz üstünüzdekileri çıkarın ve bu giysileri giyin. Böylece yeni giysiniz üzerinizde nasıl duruyor bir görmüş oluruz, demiş düzenbazlar. Bunun üzerine imparator üstündeki giysileri bir bir çıkarmış. Düzenbazlar da onu giydiriyor gibi yapmışlar. İmparator aynanın karşısında bir sağa bir sola dönerek kendini seyretmiş. Majesteleri, bu giysiler size çok yakıştı. Üzerinizde de tam oturdu. Ne güzel desenler bunlar, ne güzel renkler, demiş herkes hep bir ağızdan. Majesteleri, arabanız dışarıda sizi bekliyor. Gitmeye hazırsanız buyurun gidelim, demiş tören işlerinden sorumlu bakan imparatora. Tamam, ben hazırım, diye cevap vermiş imparator. Sonra da aynada bir kez daha kendisine bakarak, gerçekten de yakıştı bana, demiş. Arabasına doğru yöneldiği sırada uşakları yere eğilip sanki pelerinini kaldırıyor gibi yapmışlar ve imparator arabasına ulaşana kadar sanki onun giysisini taşıyormuş gibi davranmışlar. Derken imparator arabasına binmiş ve kent merkezinin içinden geçerek tören alanına doğru yol almış. Onu gören insanlar, ah, imparatorumuzun giysisi ne kadar güzel, ne kadar harika, ne kadar muazzam, demişler ve görünmeyen giysiye övgüler yağdırıp durmuşlar. Yalancıktan o kadar çok sevinmiş gibi yapmışlar ki, o kadar çok beğenmiş gibi yapmışlar ki, kimse kendini aptalmış gibi göstermek istememiş. Halbuki hiç kimse hiçbir şey göremiyormuş. İçlerinden hiçbiri doğruyu söylemeye cesaret edememiş. Çünkü herkes aptal ya da işini doğru yapmayan insan durumuna düşmekten korkuyormuş. İmparator giysileri hakkında övgü dolu sözler duyarak yoluna devam ederken, kalabalığın arasından bir ses yükselmiş. "İmparator çıplak!" diye bağırıvermiş bir çocuk. "Şu masum ne diyor böyle?" demiş çocuğun babası. Sonra kalabalıkta bir uğultu oluşmuş. Herkes çocuğun dile getirdiği gerçeği birbirine fısıldamaya başlamış. Sesler giderek yükselmiş ve artık herkes "İmparator çıplak" der olmuş. Bu durum karşısında imparatorun canı çok sıkılmış. İnsanların doğruyu söylediğini o anda biliyormuş, fakat anlamamazlıktan gelip yoluna devam etmiş. Olmayan giysinin kuyruğunu taşıyormuş gibi yapan adamlar da zor durumda kalmışlar, fakat işlerini yapmaya devam etmişler. İmparator kafasında hep o sesi duymuş. Acaba gerçekten çıplak mıyım? Ya varsa üzerimde, ya görenler varsa?
beni aptal ya da bir imparator olmaya layık olmayan biri olduğumu anlarlarsa, o zaman ben ne yaparım? Tahtımdan olurum, rezil olurum diyerek bilmezlikten gelip tekrardan yoluna devam etmiş.